traigo el review que me pidieron bastante ahí en Instagram. Típico influencer, tirá esa, mentiroso, bolacero. Esto me lo pidieron muchísimo, así que vengo a contarles. No, mentira. Igual sí, algunos me dijeron, che, ¿a qué te pareció el tecladito que hiciste el unboxing? No lo rompí, ¿no? No tiene ninguna marca. Y así que hoy les traigo el K2. No es el K6, es el K2. Ah, bien. Me había confundido porque si van ahí a la página de Keychron o Keychron o Keychron, ¿no? Acá tenemos ay, yo estudio inglés. E impulsa. Disculpe, profesor Cerebrón. Yo llevo 10 años trabajando en una planta nuclear y yo creo que sé cómo funciona un acelerador de protones. Vamos a hablar un poquito de este teclado que la verdad me gustó muchísimo. Lo disfruté un montón, pero ya se va como todo, porque voy a ser minimalista ahora y voy a ser hippie, voy a tener una mochila con la compu y nada más. Y me voy a recorrer el mundo. Tenedlo en cuenta. Ahora sí, basta de pavadas, arranquemos con el review. Primero que nada, es el teclado más popular del momento. Busquen Setup PC en Instagram o PC Setup, hashtag eso. El 80% de la fotito que hay dando vuelta, siempre cuando mira Jack, porque estoy mirando acá al doctor Rodri, el 80% de las fotos que van a ver hermosas, así con monitores lindos y todo, y unos fondos increíbles y todo, tiene este teclado. ¿Por qué? Porque cumple con los 3B, como siempre decimos. Eso se lo robé creo que a tope de gama. Bueno, bonito, barato. No sé si se acuerdan de eso. Estamos hablando de tope de gama en la vieja época, ¿cómo se llamaba antes? Android for All. Ahí está. Basta de irme de tema, pero bueno, me interesa que sepan eso. En Estados Unidos cumple con esas 3B. Acá en Argentina ya se complica un poquito. Lo van a conseguir más o menos entre unos 20.000 y 30.000 pesos dependiendo de quién lo traiga. Abajo les dejo un código de descuento para una tienda local que lo está vendiendo, que es el oficial de Keychron Keychron, así no se enoja. En Argentina, el distribuidor oficial de Argentina, que está trayendo todos los modelos, también está trayendo las reposeras de muñecas como esta de madera. Y bueno, me pasaron un código de descuento por si alguno quiere comprarlo. Son caros, pero ya vamos a hablar de eso, son específicamente para cierto tipo de usuarios. Arranquemos hablando del diseño. Como pueden ver, es con las teclas en gris. Antes vienen en negro, ahora vienen directamente todo en gris, con un gris un poquito más oscuro en algunas teclas, en este caso las de función y las de enter y todas esas, y después detalles en naranja. Pero estas dos teclas te vienen también de regalo, podríamos decir, como extras, para poder cambiarlas y también tenerlas en gris. Pero a mí me gustó como para que tenga un detallecito extra de llamar la atención. El cuerpo es totalmente de plástico, no se siente para nada berreta, es buen plástico, en la parte de abajo es bien macizo, y las teclas tienen como un gris mate que la verdad está muy bueno, y después de escribir mucho, la verdad que no me molestó para nada. Así que en un diseño, nada, me encantó. Le puedo dar un 10 tranquilamente. Le ponía porcentajes, ahora puntaje, toma. Algo que me gustó mucho es que viene con un switch, dos switches en realidad. Uno es para cambiar entre modo macOS y Windows. Entonces, por ejemplo, cambian las teclas de función de arriba. En macOS directamente apretándolas, subir volumen, cambiar canción, etcétera, etcétera. En Windows tenés que apretar la tecla función y esas. Y después otra cosa que cambian de lugar son Option y Command, que en Windows sería tecla Windows y Alt. Bueno, acá tiene otro nombre, y lo bueno es que tiene con 4 teclas para poder cambiarlas, esas teclas que tienen diferente nombre, Windows y macOS, así que podés pasar rápidamente de un modelo a otro sin ningún problema, y tenemos el switch para poder hacer ese cambio. Después el otro switch que tiene es para encendido, apagado y el modo cable, donde lo enchufás y directamente lo puedes usar de forma Alámbrica, está bien, porque es inalámbrico. Alámbrico, está bien. Acá no sé si inventé una palabra, pero bueno, alámbrico. En el caso de los switches, lo bueno es que si lo comprás, yo lo compré en Estados Unidos. Aclaración. ¿Por qué lo compré en Estados Unidos? Porque acá en Tierra del Fuego no pagamos impuestos, entonces yo lo pude traer y pasó directo, pagué $120 total con la reposera y el envío de DHL, que tardó 10 días literal. O sea, la pedí un lunes y lo tenía el otro miércoles. Así que súper rápido. Pero tengan en cuenta que si lo piden desde el resto del país van a tener que pagar el IVA o los impuestos de importación, que son como 50% extra. Y ahí ya pueden ir viendo que por ahí les conviene directamente comprarlo en el distribuidor oficial, que lo tiene un poquito más caro, pero ya tienen garantía y todas esas cosas, así que ténganlo en cuenta. Como yo pude personalizarlo, porque lo compré en la página, pedí switch azules y RGB. Ustedes lo pueden pedir también con luz blanca, o creo que ahí, no sé, creo que es el único color, o sin luz directamente y sale un poquito más barato. Yo elegí RGB porque, qué sé yo, me gustan los colores. Que haga un poquito de RGB y tiene una tecla dedicada para poder cambiar los tipos, que lo van a ir viendo en el video. Volviendo al tema teclas, switch azules, le elegí yo. Son propios de la marca, también podés elegir unos más caros y qué sé yo, se lo pueden personalizar todo en la página, pero yo me quedé con los más baratos y la verdad funcionan perfecto, suenan hermoso.
Lo que sí, yo lo pensé para trabajar más que nada, no para jugar. Entonces, si están empezando para hacer streaming o para jugar, tengan en cuenta que hacen muchísimo ruido. Streaming es imposible, porque te van a escuchar ahí. Es como que estás hablando y arriba esto, es medio paja. Para escribir es genial, porque vos escribís y sentís que estás escribiendo lo que querés escribir, estás haciendo el clic. Pero para jugar, nada, por ahí si tenés a alguien cerca, o vivís con tu mujer, o tu novia, lo que sea, o tus viejos a la noche y estar jugando, te diría que pegas unos rojos o los otros que son los brown, que también son silenciosos. Así que tenés eso en cuenta con las teclas. Y por último, el tema de que son 75% este teclado. Yo ya esto lo hablé en el anterior review, si no pueden ir a verlo del Draconis, que es mucho más barato, el Red Dragon Draconis, pero tiene sus problemitas. Me gusta más 75, ¿por qué? Porque tenemos todas las teclas de función y además tenemos las flechitas y algunas teclas extra. Nada, 10.000 veces mejor, te sigue siendo compacto y personalmente los números yo no los utilizo, así que tengo un teclado compacto, minimalista y hermoso. La verdad, tiene toda la facha. En China se pueden conseguir teclas para cambiar y pueden hacer todo el cambio y dejarlo, no sé, todo negro, ponen teclas de Pikachu, hay de todo, así que tengan en cuenta eso, está muy pero muy bueno. Después el tema batería, funcionó, yo cada 2 semanas más o menos lo cargaba, lo enchufás un rato, yo lo dejaba ponerle todo el día enchufado con el cable hasta que lo desenchufaba y listo, ya el siguiente día estaba 2 semanas sin utilizar el cable. Así que me parece bien, 2 semanas de batería, con todas las luces RGB siempre prendidas y usándolo 6 horas por día más o menos a la compu, está perfecto. Por último, vino, porque le pedí, con reposera de madera, queda muy pero muy lindo. En funcionalidad está buena, lo único que a mí no me gustó, detalle mío, por lo que tengo entendido es así, pero bueno, es como que esto es un poquito curvo y hace como un poquito este movimiento. Por lo que me dijo Rodri, en teoría tendría que ser así, como para ser más ergonómico. A mí me molestó que se mueva, era como, deja de moverte. Qué sé yo, creo que se pueden conseguir en China, hay un montón de modelos y más barato. Yo lo pedí porque ya venía con la marca, creo que estaba a $15. No sé si van a conseguir más barato en China, pero van a conseguir otros modelos que por ahí no se muevan o alguno que le guste más el diseño. A mí eso me encantó. A nivel de funcionalidad que haga esto, me un poquito de paja, pero muy pocas veces me molestó, así que siempre lo tuve puesto. El reposa muñecas, que también viene con la marca de Keitron y todo. Pero bueno, eso también pueden ir a ver en un unboxing que ya hicimos hace unos días. En resumen, me gustó muchísimo el teclado, mucha mejor opción que Red Dragon Draconis, recontra recomendado. Lo que sí, tengan en cuenta que es caro, entre comillas, y está pensado para gente que quiera por ahí trabajar más que nada, tener un lindo setup hermoso. Por algo es el más popular de todos y si buscan en Instagram teclado o setup van a ver que todo el mundo lo tiene. Pero muy buena opción, les dejo abajo el link para poder comprarlo, tanto en la página oficial como en el distribuidor de Argentina, con ese código de descuento que me pasaron que era FiebreGeek, que al final ahora quedó todo bajo mi nombre. Esto es una dictadura, ahora somos todos Leandro Review y nada más. Igual ahora revivimos el podcast de FiebreGeek, así que eso va a quedar en el canal de YouTube de FiebreGeek, pero bueno, eso es otro tema. Gente, espero les haya gustado el análisis este. Cualquier pregunta me la dejan abajo. Creo que nada, despejé todas las dudas que podrían llegar a tener este teclado. Y cualquier cosa me preguntan abajo y le respondemos como siempre. Así que nos vemos en el próximo video. Chau, chau.